Паян абитуриентсен хӗрӳ тапхӑр пырать. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсем хыҫра. Аслӑ вӗренӳ ҫурчӗсене пӗлӳ пухма кӗме хатӗрленеҫҫӗ. 2023-мӗш ҫулта шкул пӗтерекенсем патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсене мӗнлерех шайра тытнӑ-ши? Ун пирки Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров каласа пачӗ. Кӑҫал шкул пӗтерекенсем республикӑри 35 шкулта хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. Чӑвашра 5 пине яхӑн ача шкул саккипе сыв пуласшӗ. Халӗ ӗнтӗ вӗсем пурте пулас студентсем, аслӑ вӗренӳ ҫурчӗсене вӗренме кӗме хатӗрленекенсем. Шкул ачисем ҫулсерен тӗрлӗ енлӗ аталанни, вӗренӳре ҫитӗнӳсем туни савӑнтарать. Палӑртса хӑвармалла, вӗренсе тухакансенчен 15 проценчӗ шкула ылтӑн медальпе, хӗрлӗ аттестатпа пӗтернӗ. Вӗсенчен 331 ача Шупашкар хулинчи шкулсенче вӗреннӗ. Ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ Шупашкар тата Патӑрьел тӑрӑхӗсенчен 5 паллӑпа ҫеҫ вӗренсе тухакансем чылай. Кӑҫал патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсене тытса 100 балл пухнӑ хастар ҫамрӑксен йышӗ те ӳснӗ. Вӗсем 79-ӑн. Пӗр ача тӳрех икӗ предметпа чи ҫӳллӗ балл илнисем те пур. Ҫӗнӗ Шупашкарти 3-мӗш тата 18-мӗш лицейсенчен икӗ ача, Шупашкарти 2-мӗш лицейри пӗр ҫамрӑк икӗ предметпа ҫӗршер балл пухнӑ. Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров палӑртнӑ тӑрӑх, чи пысӑк балл вырӑс, акӑлчан чӗлхисемпе, обществознани, хими, информатика предмечӗсемпе тата профильлӗ математикӑпа пухнӑ. Ҫавӑн пекех биологи, географи, физика предмечӗсене суйлакансен кӑтартӑвӗсем те ӳснӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова.